Де дика хуьлда шу. Хьоме бераш, лераме да-наной, ладогӀархой. Тахана вай дуьйцур ду дегӀан меженех лаьцна. Хьалхара урок. Корта. Корта. Сегодня мы поговорим о частях тела. И первый урок наш — голова. Корта. Корта. Голова. Кортош — головы. Кортош — головы. Месаш. Месаш — волосы. Месаш — волосы. Хьаж. Хьаж — лоб. Хьаж — лоб. БӀаьрг — глаз. БӀаьрг. БӀаьргаш — глаза. ЦӀоцкъам. ЦӀоцкъам — бровь. ЦӀоцкъамаш — брови. ЦӀоцкъамаш — брови. БӀаьрг цӀоцкъам — ресницы. БӀаьрг цӀоцкъам — ресницы. БӀаьрг цӀоцкъам — ресница. БӀаьрг цӀоцкъамаш — ресницы. Мар — нос. Мар — нос. Марош — носы. Мар — нос. Лерг. Лерг — ухо. Лергаш — уши. Бага. Бага — рот. Бага — рот. Балдаш — губы. Балдаш — губы. ЧӀенг. ЧӀенг. ЧӀенг — подбородок. Бесне — щека. Бесне. Беснеш — щёки. Церг — зуб. Цергаш — зубы. Церг — зуб. Цергаш — зубы. Микхаш — усы. Микхаш — усы. Маж. Маж — борода. Маж — борода. Сан цӀе Дени ю. Сан месаш йоца ю. Сан месаш йоца ю. Сан месаш йоца ю. Сан корта горга бу. Сан корта горга бу. Сан корта горга бу. Сан месаш тайша ю, бӀаьргаш хаза бу. Сан месаш тайша ю. Сан месаш тайша ю. БӀаьргаш хаза бу. БӀаьргаш хаза бу. Сан месаш еха ю. Сан йижарийн месаш а еха ю. Сан цӀе Далил ю. Сан месаш хьаьрса ю. Сан месаш хьаьрса ю. Сан месаш хьаьрса ю. Сан бӀаьргаш сина бу. Сан лергаш кегий ду. Сан мара жима бу. Сан бӀаьргаш сийна бу. Сан бӀаьргаш сийна бу. Сан лергаш кегий ду. Сан лергаш кегий ду. Сан мара жима бу. Сан мара жима бу. Сан ден бӀаьргаш аьрша бу. Сан юьхь кӀай ю. Балдаш цӀе ду. Сан ден бӀаьргаш Ӏаьржа бу. Сан ден бӀаьргаш Ӏаьржа бу. Сан юьхь кӀай ю. Сан юьхь кӀай ю. Балдаш цӀе ду. Балдаш цӀе ду. Сан ненан бӀаьргаш хьастаме бу. Сан ден бӀаьргаш буьрса бу, амма дика а бу. Сан бӀаьргаш баккхий а, хаза а бу. Сан бӀаьргаш баккхий а, хаза а бу. Сан ненан бӀаьргаш хьастаме бу. Сан ненан бӀаьргаш хьастаме бу. Сан ден бӀаьргаш буьрса бу. Сан ден бӀаьргаш буьрса бу, Амма дика а бу. Сан ден бӀаьргаш буьрса бу, амма дика а бу. Малха, хьан бӀаьргаш сийна буй? ХӀан-хӀа, сан бӀаьргаш жугӀар бу. Сан бӀаьргаш жугӀар бу, сан бӀаьргаш жугӀар бу. Сан цкъацкъамаш хаза ду. Сан бӀаьрган цкъацкъамаш деха ду. Сан цкъацкъамаш хаза ду. Сан цкъацкъамаш хаза ду. Сан бӀаьргийн цкъацкъамаш, бӀаьргийн цкъацкъамаш деха ду. БӀаьргийн цкъацкъамаш деха ду. Сан бӀаьргаш стигал басахь бу. Сан бӀаьргаш стигал басахь бу. Сан бӀаьргаш стигал басахь бу. ХӀинца аш соьга тидамца ладугӀу. Аьтту правый, аьтту правый, эру левый, эру левый. ХӀинца аш массара соьга аьтту бӀаьрг хьабайта. Аьтту бӀаьрг, аьтту бӀаьрг, аьтту бӀаьрг, аьтту бӀаьрг. Правый глаз. ХӀинца эру бӀаьрг, эру бӀаьрг, эру бӀаьрг. Аьтту лерг, аьтту лерг, аьтту лерг. Правое ухо. Эру лерг, эру лерг. Аьтту бесне, аьтту бесне. Правая щека. Аьтту бесне. Эру бесне. Левая щека. Массара а хӀинца соьга шайн цергаш хьагайтал. Цергаш. Цергаш, цергаш. Цергаш. Зубы. Цергаш. Зубы. Дала дукха дахадойла шу, баркалла, Дела реза хуьлда. Сан ши бӀаьрг бу. Сан ши бӀаьрг бу. У меня два глаза. Хьа. Хьа. Йозане хьан, цуьнан аларехь. Хьа. Хьа. У тебя. Цуьн. Цуьн. Йозанехь цуьнан дуй вай яздина. Аларехь ала деза цуьн. Цуьн. У него, у неё. Сан бӀаьргаш сийрла а, хаза а бу. БӀаьргаш бу. БӀаьргаш бу. Пятый класс. БӀаьрг бу, бӀаьргаш бу. Сан бӀаьргаш сийрла а, хаза а бу. Мои глаза светлые и красивые. Хьан лергаш кегий ду. Хьан лергаш кегий ду. Месаш йоца ю. Мар жима бу. Хьан лергаш кегий ду. Месаш йоца ю. Мар жима бу. Твои уши маленькие, нос маленький, волосы короткие. Цуьнан юьхь кӀай ю. Цуьнан юьхь кӀай ю. Цуьнан юьхь кӀай ю. Его лицо белое. Её лицо белое. Сан доттагӀан юьхь Ӏаьржа ю, мар боккха бу. Сан доттагӀан юьхь Ӏаьржа ю, мар боккха бу. У моего друга лицо чёрное, нос большой. Жима, жима. Маленький, маленькая, маленькая. А во множественном числе кегий, маленький, кегий, кегий. Доккха, доккха. Большой, большая, большое. Даккхий, даккхий, большие. Сирл, сирл, светлый, светлая, светлое, светлые. КӀай, кӀай, белый, белая, белое, белые. Ӏаьржа, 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 чёрный, чёрная, чёрное, чёрные. Керла дешнаш. Голова. Корта, корта бу, кортош ду. Головы. Корта бу, кортош ду. Череп. Туьта ю, туьта ю. Туьтанаш ю, черепа. Туьтанаш ю, черепа во множественном числе. Бровь. ЦӀоцкъам ду, цӀоцкъам ду, цӀоцкъам, цӀоцкъам ду. ЦӀоцкъамаш ду, брови, цӀоцкъамаш ду, брови. Волос, мас ю. Волос, один волос, волосинка. Месаш ю, волосы, месаш ю, волосы. Волосинка. На лице волосинки, на теле, на руках волосинки. Чо. Чо бу, чоьш ду, чоьш ду. Глаз. БӀаьрг бу, бӀаьргаш бу. БӀаьрг бу, бӀаьргаш бу. Глаза. Ресница. БӀаьрган цӀоцкъам. БӀаьрган цӀоцкъам. БӀаьрган цӀоцкъамаш. БӀаьрган цӀоцкъамаш ду, ресницы. Лицо. Юьхь ю, юьхь ю, яхьаш ю, лица, яхьаш, яхьаш. Лица. Нос. Мара, мара, мара. Нийса ала. Суна тӀехь ала. Произносите правильно, повторяйте за мной. Нийса ала. Произносите правильно. Мара бу, марош ду. Носы. Лоб. Хьаж ду, хьаж ду, хьаж ду, хьаж ду. Лбы. Рот. Бага ю, бага, бага. Гой шуна, иштта сиха ала деза. Бага, бага ю, багош ю, багош ю, рты. Губа. Балд, балд. Не балда. Балд, балд. Сиха ала, быстро говорите. Балд, балд ду, балдаш ду. Балдаш ду. Йозанехь, аларехь балдаш ду. Балдаш ду. Ухо. Лерг ду, лерг ду, лергаш ду, лергаш ду, уши. Щека. Бесне ю, бесне ю, беснеш ю, беснеш ю. Подбородок. ЧӀенг ю, чӀенг ю, чӀенгаш ю, подбородки. ЧӀенгаш ю. Зуб. Церг ю, церг ю, цергаш ю. Цергаш ю, цергаш ю, зубы. Язык. Мотт бу, мотт бу, меттанаш ду, меттанаш ду, меттанаш ду. Языки. Борода. Маж ю, маж ю, можмаш ю, бороды, можмаш, можмаш ю, бороды. Бородавка. Чинт ю, чинт ю, чинташ ю, бородавки. Ус. Микх ду, микх ду, микхаш ду, усы. Микхаш ду, усы, микхаш ду, усы. Борода. Маж ю, можмаш ю. Повторилась я. ХӀумма дац, бехк ма биллалаш. Бородатый. Маж йолу, маж йолу. Бородатый. Мажерг. Мажерг. Бородатый. Мажерг. Вспоминайте, у нас прилагательные принимают такую форму. Мажерг. Мажерг. А во множественном числе будет дукхаллин терхьа. Мажерш, бородатые. Мажерг ву, мужчина бородатый. Мажерш бу, бородатые. Мажерш, бородатые. Усатый. Мийкхаш долу усатый. Я мийкхаш дерг. Усатый. Усатые. Мийкхаш дерш бу. Мийкхаш дерш бу. Они, люди, они в третьем лице, во множественном числе. Бу, все бу. Цундела мийкхаш дерш бу, мажерш бу. Волосатый. Месаш йолу. Месаш ерг. Месаш ерш бу, волосатые. Беззубый. Цергаш йоцург. Цергаш йоцург. Цергаш йоцурш бу, беззубые. Лысина. КӀунзал бу. КӀунзал бу. КӀунзалш бу. Лысины во множественном числе. Лысый. КӀунзалан. КӀунзалниг. КӀунзалниш. Лысые. КӀунзалниш. Лысые. Слепой. БӀаьрзе. БӀаьрзе. БӀаьрзениг. АгӀо. АгӀо. Сторона или бок. АгӀо. АгӀо. АгӀонаш ю, стороны, бока. АгӀонаш. Аьтту. Аьтту. Правый, правое, правая, правые. Эру. Эру. Эру, левый, левое, левое, левые. Аьтту агӀо, правая сторона, правый бок. Аьтту агӀо. Аьтту агӀо. Эру агӀо, эру агӀо, левая сторона. Аьтту агӀор, аьтту агӀор, справа, эру агӀор, слева. Эру агӀор, слева. Сан бӀаьргаш хаза бу. Сан бӀаьргаш хаза бу, мои глаза красивые. Тхан цицкан аьтту бӀаьрг мокха бу. Эруниг сийна бу. У нашей кошки правый глаз серый, а левый синий. Луларчу жӀаьлин эру лерг доца ду. Луларчу жӀаьлин эру лерг доца ду. У соседской собаки левое ухо короткое. Луларчу жӀаьлин аьтту лерг дехах ду, эручул а. Луларчу жӀаьлин аьтту лерг дехах ду, дехах длиннее, эручул а, эручул а, чем левое. У соседской собаки правое ухо длиннее, чем левое. Доц. Короткий, короткое, короткая, короткие. Доц. Доц. Дех. Дех. Длинный, длинное, длинное, длинные. Сан юьхь цӀена ю. Сан юьхь цӀена ю. Сан юьхь цӀена ю. Сан юьхь цӀена ю. Моё лицо чистое. Хьан юьхь ю цӀена. Хьан юьхь ю цӀена. И твоё лицо чистое. А. Это союз. Союз «и». И твоё лицо чистое. Хьан юьхь а ю цӀена. А, союз «а» произносим как «ы, ы». Хьан юьхь а ю цӀена. И твоё лицо чистое. Цуьнан юьхь боьха ю. Цуьнан юьхь боьха ю. Его лицо грязное, её лицо грязное. Жима чу бер юьхь тӀехь модаш ю. Жимачу бер юьхь тӀехь, юьхь тӀехь модаш ю. Юьхь тӀехь — на лице. ТӀехь — на. На лице. Послелог. Вспоминаем предыдущие темы. У малыша на лице грязь. Кегийчу берийн яххьаш холха ю. Кегийчу берийн яххьаш холха ю, у малышей лица нежные. Тхан яххьаш цӀена ю. Тхан яххьаш цӀена ю, наши лица чистые. Шун яххьаш ю цӀена. Шун яххьаш ю цӀена. Шун яххьаш ю цӀена. И ваши лица чистые. Церан яххьаш боьха юй? Церан яххьаш боьха юй? Их лица грязные? Церан яххьаш боьха яц. Уьш цӀена ю. Церан яххьаш боьха яц. Уьш цӀена ю. Их лица не грязные. Яц. Не. Яц. Не. Не грязные. Боьха яц. Не грязные. Они чистые. ЦӀена. ЦӀена. Чистый, чистая, чистое, чистые. Холха. Нежный, нежная, нежное, нежные. Боьха. Боьха. Грязный, грязная, грязное, грязные. Мода ю. Мода ю. Мода ю — грязь. Модаш ю. Модаш ю — грязь. ТӀехуьлчу урокехь вай юха а дуьйцур ду дегӀан меженех лаьцна. Кху тӀехь ас вешан керла урок ерзор ю. Де беркатех хуьлийла, диканца дехийла, Ӏа дика йойла шу, гур ду вай.